yang purian mi, makapagmulalang dapat na. Paburen yu pung umpisan ke iting misa tamu king metung a malungkut a balita. Belida da pu nandin abak, alas 9:30 nanding abak pu, belida na ning Vatican City ing mete ne ing dating Santo Papa, i Pope Benedict XVI. King makuit a katahimikan, ganakan taya pu saguli at panalangin iting Santo Papa. Dinan meng alang anggang kapaynawan ing kaladua nang Pope Benedict, O Ginu. Mipaynawa ne sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua na at ding kaladua ring sablang tapat a meko na, king kapamilatan na ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sa king kapayapan. Amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing tula at kapanayan at kapayapan ning bayung bait a Niño Jesus manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman. And Happy New Year to all of us. Happy New Year pu kekatamu. Happy New Year pu. Paburen yu pung umpisan tayung pasibayu iting banal a misa king makuit a katahimikan. Ipatung yu pu ring wanan yung gamat karing pusu yu. Nung bisa kong magpiak mata saguli para king taimtim a panalangin, tahimik ta pung manalangin king Dios saguli. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ko pu karing mialiwang grasya ning milabas a banua, at anyaduan mi ing antabayanan mu kami karing daratang aldo niting bayung banua. Ingatan yu pu pisasanmetung ding familia mi, ding paninap mi, ding kapagnasan mi para king metung at metung, para king kekeng bansa, para king kekeng parokya, para king kekeng balen, para karing kekeng familia, at para king mabilug a yatu. Dinan me sanang kapayapan ding egana-ganang tau, ding egana-ganang bansa, O Ginu. Pero bayu ku lumawe karing aliwang bansa, pabustan yu pung lawen ke ing sarili ku. Saupan yu ku pung patawaran ing sarili ku king pamagkamali na ring milabas a banua. Kekami mu pu manyad kapatawaran kekayu. Anyaduan ming saupan yu keng patawaran ing sarili mi. Ba keng makatalakad pasibayu, ban mitmung lugud at ganaka, lawen mi ing kapara ming tau, king mitmung kapibabatan, king mitmung pasensya. Magkulang mu naman kalupa mi. Patawaran yu pu ring kasalanan ku, lalung-lalu na keka, karing kapara ming tau, lalung-lalu na ring taung e mi papansin, ding taung pakakalulu at ding masakit. Patawaran mu, Ginu, ing pamagkulang ku ining milabas a banua, at saupan yu kung e no ulitan deting kasalanan king daratang a banua. Dinan yu keng bayung aldo, bayung banua na naman, bayung pag-asa. Sana gamitan mi ing balang aldo king mitmung tiwala, king mitmung kapasalamatan, king mitmung lugud, king mitmung ganaka. Paburen yu pung amanan mi ing pusu yu. Paburen yung miyawa kami king pusu yu. Paburen yung maging kalupa mi ya ing pusu mu, mitmung lugud at pakalulu king metung at metung. Ban kanita ikami man, magiging malugud at mapamakalulu karing sarili mi at karing familia mi. Antabayanan mu kami, O Ginu, iting balang aldo ning bayung banua. Saupan yu ke pu, ilayu yu ke king nanuman sakit at kapahamakan, iligtas yu kami king nanuman aksidente, nanuman kasalanan. At pagkaluban yu kami king dakal a kapayapan, dakal a lugud, at dakal a kasalpantayanan. Iti aduan ku, O Ginu, e mu para king sarili ku, nune para karing anak ku, karing familia ku, karing kapara ku, karing siping kung bale. Dinan mu ke pung kapayapan ngening banua, O Ginu. Dinan yu ke pung tula, dinan yu ke pung pag-asa. Iti ngan aduan mi, O Ginu, king lagyu ning Indu ning Dios, ing Birhen Maria, king lagyu na ning Niño Jesus a kekang anak a mibait kayabe mi, king lagyu nang San Jose, ing kayang tatang keni yatu, king lagyu nang Santiago a kekaming patulunan, at king lagyu ning Banal a Espiritu. Ipagkalub mu iting anyaduan mi, at ding panalangin mi, at ding paninap mi, ding kapagnasan mi, ding New Year's resolution mi, ding pangarap mi ngening bayung banua, O Ginu. E mi asahan matupad la ngan, pero asahan ming maging maganaka, maging malapit ke keka, king metung at metung. Iti ngan, O Ginu, aduan mi, king lugud ning Ginu ming Jesucristo, at king kayang lagyu, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. At bie ke pu ngeni ing general absolution kekayu ngan, bang kanita makapakinabang tamu pu kilub na ning misang iti. Iduku yu ring buntuk yu. Anyaduan ing pakalulu ning Dios a Ibpa tamu. Sisian ding kekong kasalanan. Manyawad patawad karing familia yu, karing taung pepasukal yu lub, karing taung kaninu ko mikulang. Anyaduan yu ing bendisyun na ning Ginung Dios ngening bengi para kekayu at karing familia yu. Ing itugtug na sana ing labis-labis nang pakalulu at ganaka kekayu ngan. Ing ibuklat na ko sana pusu king pamananggap king metung at metung, king maging mapagpasensya king balang metung at metung, at lalung intindian ding kekong familia, ding kekong kaluguran, at ding taung malapit kekayu. Ginu, malunus ko pu kekami, ikeng makasalanan. Ulitan tayu pu. Ginu, malunus ko pu kekami, ikeng makasalanan. Ing Dios a mayupayang tutu, king mitmung ganaka, king mitmung pakalulu, Pagkaluban na ko ing kapayapan ampong kapatawaran karing kekayung kasalanan. King upayang pikalub na king kayang Santa Iglesia, kapamilatan na ning pangamate at pangasubling mebie ning kayang Anak, patawaran na ko karing sablang kasalanan yu. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing Ginung Dios a maganaka at malugud, pepatawaran na ring kasalanan yu, at e na ko mikakasalang pasibayu. Amen. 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 Ngeni pu king mitmung kapasalamatan at kapurian king Dios, abe-abe tayung purian ing Ginu king pamagantang Ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing mumuna ming gawan kaniting bayung banua, wa pin ing mitipun kami ban pasalamatan da ka ya. Kambe nang Maria, pigmulalan mi ing pangabait ning kekang Anak, at kayabe ring pastul, sasamban mi ya at papasyag ing lugud mi kaya. Kapamilatan ding panalangin ning Indu ning Dios, katmuan mu kami karing kekang kanuanan, at pagkaluban meng kapayapan ing kekaming yatu, king aldo ngeni, at kekaban niting bayung banua. Iti aduan mi, king lagyu nang Jesus, a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da neng babie reng bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel, at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panuanan me, panuanan me ing balen mu, O Dios, at pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Panuanan me, panuanan me ing balen mu, O Dios, at pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan me, panuanan me ing balen mu, O Dios, at pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Bustan mu lang bansa tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Panuanan me, panuanan me ing balen mu, O Dios, at pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Panuanan me, panuanan me ing balen mu, O Dios, at pagkalaman me, pagkalaman me, kapayapan. Panuanan me, panuanan me, ing balen mu, O Dios, at pagkalaman me, pagkalaman me, kapayapan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mitulduan panaun, tinubud ne ning Dios ing kayang Anak. Mibait ya king metung a babai at mibiebie lalam nang upaya ning batas da ring Judio. Ban alang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan, king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu, ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie ne kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kanitang minuna, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni, magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko at atagpuan da la ri Maria ampon i Jose, at ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panagid da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul, kambe ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit, makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas ning paruminggu, inyang miras na ing aldo, masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagwan deng Jesus, ing lagyung binie na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Bayu ing sabla, pugayan tala, dinan talang mayap a oras ding anak a memasa karing kekatamung pamamasa, lalung-lalu na i Apu, itang migkantang dalit, kaburi ku kaya. Palakpakan tala pu. Palakpakan tala pu. At salamat kang Atsing Meng na mentabi karela. Dakal pu salamat, dakal pu salamat. Maluma la talaga ring mamasa tamung regular lectors and commentators. Anyang Pasku reng anak, ini reng makatua naman. At akalinuan ku, matua na ku naman pala, te ku kayabe. Okay. Bali pu, balik-balikan ke ining milabas a pabanua, 2022. At na pu karakal ing milyari. Deng mangasikan ayayun, sound check. At na pu karakal ing milyari ining milabas a pabanua. Ding masikan a ayun, masikan a bagyu, mitas ing gasolina, mitas ing sibuyas, merakal la ring marites, at meopera ku pusu, mibuklat ku salu, at na pu karakal, e kaya ku balu nung matula ku or malungkut ku. Pero ing ebanghelyu pu ngeni, lalung-lalu na tungkul keng Indu tamung Birhen Maria. Atin ya pung sasabian at tuturu kekatamu, makananu lang lawen deng mengapalyari ning milabas, at makananu tayang lawen ing daratang a bayung banua. Simple mu pu ing gewa na ning Birhen king ebanghelyu. Ngana pu ning ebanghelyu, mitanam la reting bage king pusu nang Maria at mibule-bule ya tungkul kareti. Aduang bage ing gewa nang Maria. Dakal mu naman milyari king bie na. Mebuktut ya, anggang ala yang asawa, linakad lang marayu, alang tinanggap karela. Dakal milyari. At anyang lalu no retang bage nga reta, e gad migusga, e gad minisip, e gad migsalita, nune tenam no reting bage at mibule-bule ya. Adua pung bage ing abalu ta kanini, mumunang dili, mitanam la reting bage. Buri nang sabian, selikut na la reting bage king pusu na. Buri nang sabian, ating bage sasalikut at ating bage yugse. Ating bage titipunan keng pusu tamu, at ating bage babasura kilwal na ning sarili tamu. E naman pwedeng kimkiman mu ngan, e naman pwedeng salikut mu ngan, nung ali, mayopera ku pusu, kalupa ku. Dapat biasa kang mamili, nanu talagang isalikut mu keng pusu mu, nanung itanam mu keng pusu mu, at nanung pwede mung iugse at palampasan namu. Alimbawa, i Maria, siguru, inisip na la rin, kaba ning pamaglakbe da. Migkasakit ya, penamdaman na mabuktut ya, maglakad la, kapitangan benging marimla. Pero inisip ita, e na tindanan ita, inugse na namu ita, nang tindanan na, e baya neng Jose king pamaglakad na. E no inisip itang alang tinanggap karela, itang e de man biklatanan pasbul kareng bale mipaglayunan. Ing inisip na namu, ing tenam na keng pusu na, dening pastul a maganaka, na menibatan pa king mariyu, at mekisanmetung la king tula na. E na inisip ing dimla na ning bengi, ing pakisakitan na karin la, itang benging menganak ya. Ing inisip na namu, ing tenam na keng pusu na, ing pali ning lugud nang San Jose, ampo ining bayung bait a anak. Makanyan taya pung lon iting milabas a banua. E ta mag-focus ketang matsura. Lon yu, pwede pung pilinan, pwedeng mamili nanung itanam tamu, nanung isalikut tamu keng pusu tamu, ban kanita lalung darakal ing bendisyun keng bie tamu. E ne, lalu na ing kumari mung marites nang marites keka, maski nang malyari ing aldo da marites. I mean, ing lon mu, itang metung mung kakaluguran, maganaka, at tapat keka. E mu lalu ding dakal a problema, talagang e la mawala rin, darakal la pa ring problema. Lon mu, makananu ka milalabas aldo-aldo, at detang ditak a grasyang pagkalub na ning Dios king aldo-aldo pamibie-bie mu. Deni ilang itanam mu keng pusu mu, at e ko tumua kalupa na ning Birhen Maria. Nung lon ye pu ing litratu nang Birhen, e ku balu pilan ing banua anyang mate ya ing Ginu tang Jesucristo. Ite siguru 20, malapit ne mag-30 anyang mate ya ing Ginu. Ay, ili, ing Ginu, 33 ing Ginu anyang mate ya. So, mas matua ya ing Birhen. Pero anggang ngeni, kareng larawan na, kareng lugar a papalto ya, anak ya pa rin malagung malagu ing Birhen. Nang sikretu, den mung tatanam na keng pusu na deng mayap, mangasanting, magrasya, maganakang bendisyun na ning Dios kaya. At itamu man pu, pwede tang maging makanini. Nung ing tatandanan tamu keng pusu tamu, pagpaliban tana reng mialiwang mangatsurang bage malilyari kekatamu. Nung tandanan ta la mu, ganakan la ngening bayung banua, pasalamatan ing Dios ngening bayung banua, karin ing mialiwang mangasanting, mangasaya, maragul a grasyang tatanggapan tamu, tinggap tamu, at tanggapan tamu pa king Dios ngening bayung banua. Amen? Amen. Kadua, ngana ning Ebanghelyo, tenam na la reting bage at pibulay-bulayan na la. Migunam ya, minisip ya ing Birhen. At nanung inisip na? Aliwa itang negative or matsura, nune linawe na mu ing positive a malilyari keng bie na. Dakal pung malilyari keng bie tamu, ngaku pin. Dakal milyari ning milabas a banua. Pero linawe na mu retang masaya ampong positive malilyari keng bie na. Kelinwa na la. Kelinwa na la retang matsurang malilyari keng bie na. Alimbawa pu, nyang milabas a fiesta. Ating manatu kekatamu, sabagay, siguru metung ya mu ita, ngara. Kote da na la binie karing pakakalulu ring perang ginastus da. Mekasaup la pa. E, argumentu na ne pung Judas ita nyang panahun na ning Ginu e. Luma ne ita. Tena na pisali ing pabanglu, menakitan ku pa, e, menakitan ta pa, nganang Judas. Ay, ita pung makanyan, ot lalon mu itang malating bageng matsura, te mu lon itang e mu asaling tula karing lupa da ring tau betis keng milyari kekatamu anyang fiesta. Obat pepaterak la pang makualtang pakapiblas king tennis court, melakuan kami, ikaming kalulu keng gulut. Wa, mapalyaring ating puntu itang pamanatu yu. Pero, ay Diyos ko, masaya tangan pung peniglon ya makualta kalulu deng ages, gugulisak tangan yang migkanta ya i Eric Santos, kukulyo tangan king dalan ya, nya dinalan ya i Apu Raul, uling akabyusan na ing kayang operasyun. Kayang operasyun. O, miyabe ku karin. Ali, itamu ngan masaya tamu. Ita, reta pu ring lon yu, reta ring lon yu. Kareng kampung malilyari, e makuy na sabi ing Birhen. Ing gewa na, mengutang ya. Mengutang ya. Mumuna, makananu kung pwedeng maging mas mapagpasalamat kareng bageng malilyari kekanaku, matsura ya man o masanting. Discover, find, makananu tang pwedeng magpasalamat, gulut da ring mialiwang bage malilyari kekatamu, masanting ya man or matsura ya man. At makananu kung maging mas positive, Mas masanting lawe karing e gana-gana, pati na reng manatu kanaku. Deta pu ilang gawan yu at mika payapa tamu at masayang bayung banua ngening daratang a 2023. Amen? Amen. Mapilan mu pung kuwentu tungkul keng milyari niyang fiesta. E ku pu balu nung apagmasdan ini. Bayu ku pu manik, siguru pasadu alas 9 na ita, anggang malilyu na ku. Dinurut ku pu keni king pisamban. E ku makapaniwala keng ikit ku. E ku makapaniwala. Fami-familia, mikakaluguran, mikakamag-anak, mipinsan-pinsan. Atyu mu keni king patio, atyu mu keni king pisamban, makalukluk kilwal, makalukluk keni lele, mipagkwentuhan, mamangan mangga, mamangan mani, at no kasaya, at no kasaya. Everybody, bakit, ba't nilalang timan keng lupa da? Ay, talaga, at naku pu kaburing lilibut, lalu na e gana, papa-picture, masaya la ngan. Kaybat deng luan lungub keng pisamban, e ku makapaniwala kanini. Halus anak la pu reng ikit ku. Halus anak. Luan lungub keng pisamban, e man simba siguru, o, balu mekasimba na la, pero anggang mag-visit la mu, anggang matsyong mu i Santiago, anggang manalangin la saguli king bisitas tamu, king pisamban tamu. At e mu ita, pati kening museum, pwede ka dala, ano karakal deng tau. Mekipangan la ngan, mekapanuli la pang pamangan, migdala la pang kutsara, e ku balu kulang la ring kutsara ngeni, e ku balu, ta makayata. E, megana-gana masaya, anya, e, talaga. E pu, ay, sabi ku, sabi ke sarili ku, kabanalan da ring taung areni. E mu asali ing timan keng lupa yu. Kaybat anyang maglakad ku pu, ating metung matuang linapit kanaku. Makasimangut ya. Amo, ngana, obat pekasaya-saya me ing fiesta mi, ngana. Pero anggang makasimangut ya, akakit ke timan gulut na ning kayang simangut. At ngaku na kaya, Apo, e mu ku parsalanan, parsalanan me i Santiago, yang migfiesta kanini, kaburian na ini. At atin ku pung akasalubung, metung balikbayan, makapiblas ya pang bat king airport. Ngana kanaku, Amo, ngana, ikit ku pu ing aktibidades. Anyang ikit ku, sinabi ku karing anak ku, ngeni mu rin iuli yu ku, ngeni mu rin sulapo ku Pilipinas, ngeni mu rin ibalik yu Pilipinas. At iti ing gewa da. So, dintang ya na bengi, mekatagal ya keng seremonya samu at ne tula, lulundag ya keng tula, mekapakiabe ya maski itang tauling bengi ning kekatamung kafiesta. Ing metung pung pekamasanting a comment, binye ne ning metung a pari, ining kabalen tamu i Father Ferdy. Ngana kanaku, Amo, ngana, salamat pu, biklat yeng pasibayu ing pisamban. Ita pu ing kabaldugan na ning fiesta. Aliwa ita, opu, migastus tamu. Opu, mitinan tangan 5 kilong abias kanyan. Opu, pero masanting milyari, biklat me pasibayu ing pisamban. E ku pu apigil deng taung lulub keng pisamban, papanik king museum, tipatang menik king koro, linawe ding kampana. Ini pu ing daraun na ning Birhen kekatamu ngeni, ngening bayung banua. Maging makabuklat pusu. Maging makabuklat pusu king ganaka at mayap a balita at masanting a grasyang manaya at ibie na ning Dios kekatamu ngeni. Amen? Amen. At mayap a oras pu kekayu ngan, mayap a oras pu keng matagumpe, masaya at masuyung fiesta ning milabas. Palakpakan tayu pu ing metung at metung. At palakpakan tayu pu i Santiago, at palakpakan tayu ing Birhen, ampo ing Ginu tang Jesucristo. Salamat pu. Talakad ta pu ngeni at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa, ban iting bayung banua, gawa na katang metung a bayung balayan, mananu na sanang ing Indu ning Dios, saupan na katamu king kekatang pamanalangin. Nga tamung manalangin at sumabi, Ginu, panuanan mu ke ngan. Ulitan taya pu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing kapatad tamung pakakalulu king pinansyal at espiritual, parati da sanang tandanan king ila kayabe na la ning Santa Iglesia king mabayat dang pagdalanan. Nga tamung manalangin. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing taung maliligalig kabilubluban, sunlag ya sanang masala karela ing sulu nang manantabe ning Ginu, at mitarian lang pabalik king Dios. Nga tamung manalangin. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing manungkulan king gobyerno, mipagkalaman la sanang malinis a pilubluban, ban tune rang gampanan ing karelang tungkulan king balayan ning Dios, nga tamung manalangin. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, sumlag ne sana karela ing sala ning bayung bait a Jesus, at miuli no sana king kayarian ning Ibpa, nga tamung manalangin. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para pu king kekatamung dating Santo Papa, i Pope Benedict XVI, pagkaluban na sanang manyaman a kapaynawan at kapayapan ning Ginung Dios. At para pu king Santo Papa, i Francisco, deng obispo, deng pari, na sana saupan no ning Ginung Dios maging tapat king karelang bokasyun, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para pu karing dakal manyawad karing kekatamung panalangin, para pu karing intensyon da ring papamisa, para karing e gana-ganang kaladua, ring kamag-anak tamu, ring familia tamu, at para pu karing sarili tamung intensyon ampon panalangin ngening bayung banua, karing kanya-kanyang familia tamu. Tahimik tala pu ngening idaun at aduan king Dios a Ibpa tamu. O malugud a Dios, kapnuan me ing banuang iti king kekang lugud at ganaka. Ibuklat me ing paintungul kekami, ban ayarapan mi ing alang takut, mipnung tetagan at kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ditak mu pung kapabaluan. Nung apansin yu pu, e la mababasa ngening Kapaskuan deng dakal tamung intention. Pansamantala pu, inaku ku la. Kanaku la pa mu pu. Babasan ku la pu, tunggal-tunggal king kuartu ku at panalangin ku la pu. Asahan yu pu ita, panalangin ku la ngan pu deng intention yu. Mibalik pasibayu ing pamamasa tang intention keng tutuking Domingo pu. Salamat pu. Offertory song. pastul la ding minuna, menakikialam, musana ning kalukan da, ila ding mipanuan, O Mesias, datang ka sa ating pusu mi, ibalik kang pasibayu ing balang tau. Jesus, aku megaus, datang ka sana. Ing pusu mi at mana, ing kekang grasya. Para king kararumduman, talakang pasaya, Mesias kang panenayan, alam ning Dios Ama, tau ka mekisaul, tau kekinaul, ing kasala na ing tau sinedya. Jesus, aku megaus, datang ka sana. Ing pusu mi at mana, ing kekang grasya. Taung pantas miglayan ka, manintun king anak, ikut ya mu ing ikit da, at Maria ing muna, O Maria, O Indu mi, panalangin mu kami, anak na ning Indung Eva, O Santa Tula. Jesus, aku megaus, datang ka sana. Ing pusu mi at mana, ing kekang grasya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panahun ing umpisa na ning kekaming kaligtasan. Kaniting kapiesta nang Maria, anting Indu ning Dios, aduan mi king ing kekayang kaligtasan, miras king kayang katugparan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne at ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua at yatu. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie, lalung-lalu na i Pope Benedict XVI. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu at ding atin gera king bansa ra. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu king mitmung kapanaligan, abe-abe tayang panalangin ing metung at metung karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu ne, masikan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang Datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pambilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Ini pu ing paralan ning pamamie kapayapan king metung at metung. Matula yu pung i-greet. Masaya, makatiman yung i-greet deng kasiping yu, Happy New Year, kabang magkanta tamung Auld Lang Syne. Sige pu. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year. Should old acquaintance be forgot? Sige pu, greet yu pa rin kasiping yu. Ever brought to mind. Should old acquaintance be forgot and old friends sigh? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll drink a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Thank you. Mapilan mu pung kapabaluan, deng misa tamu pu bukas, ing mumunang misa alas 9 ning abak, ala pung misang alas 6. Pakisabi pu karing katubale, alang misang alas 6. Puyat ta pa kanita. So, ing mumunang misa alas 9 ning abak, kaybat ing tutuki pu alas 5:30 ning gatpanapun. January 2 ampong 3, ala pung opisina at alang misa keti king pisamban tamu. Mapagpainawan yu ke pamu pu, okay? Ita mu pu, at pasibayu pu, panupaya yu ring intention, e la mebasa, kanaku la pamu pu ngeni, aku mamasa king sarili ku king kuartu pu. Kaybat, nanu pa? Okay, deta mu pu, deta mu pu. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin at bendisyun. Anyadun taya pu ing pamantabe at bendisyunan ning Dios para kekatamu at karing familia tamu. Kapamilatan ning pamanaus tamu king malugud nang Indu, ing Indu ning Dios, ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Bie ku ne pu ing assignment tamu, e gagawan kauli yu, ngeni ta ne gawan, okay? Anyang malati ku, at tatandanan ku, potang alas 12 ning bengi, tigtig ing kampana, bayung banua, ing gawa nang tatang ku, palundagan na kami. Lundag kayu ngana, ba kanita tumas kayu, ba kanita masensu kayu, ba kanita mas maging ko malapit king Dios, ba yang ayabut ing Ginu, miyaw ko king kayang ganaka. So ngeni pu, ing mumuna tamung diling gawan ngening bayung banua, ing lundag tamu ngan. Ban kanita itamu ngan, tumas tamu, lagu tamu, santing tamu, masensu tamu, mikwalta tamu, maging tang malapit king Apung Ginu. Okay, so, mamilang ku, one, two, three, jump. Okay, glan, glan, e. Sabi, sabi, sabi. Aba, kiuna kayu, ha? Bisa kung mabilis miswerte. Okay. One, two, ready, jump! One, two, ready, jump! One, two, ready, jump! O, jump! Stay jumping. Thank you pu. Dakal pung salamat kekayu ngan. Okay. Kaybat pu, magkakaya pu ing PPC ngeni. Pepambendisyun ke pa pung pera, ban pamie kekayu. Maliban ketang Pasku, atin pa ngeni. So, apat a pilang pasibayu, deng lalaking organisasyun, kayabe da ring choir, kang Brother Mok, kang Atsing Jessica, reng organisasyun babai, kang Atsing Sel, deng organisasyun, inu ba? O, sige, reng bisa makiabe, kaybat detang babai reng maidens kang Atsing Jessica. Pero bayu ita pu, ibie ke pu ing tauling bendisyun. Bayu ita. E ta pu sana misisiksikan, magpila kayu mu. Nung atatandanan ye pu ing mumunang pamamasa, nganang menabilin ning Dios kang Moises, neng bibindisyunan mu reng tau, makanini ing sabian mu. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. May you find that long-awaited golden day today. May your troubles all be small ones, and your fortune 10 times 10. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May you walk with sunlight shining and the songbird in every tree. May there be a silver lining back on every cloud you see. Tama po. Your dreams reach with tomorrow. we meet again. May the good Lord bless and keep you till we At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Itamu, salamat king Dios. Minsan pa pu, salamat king Dios. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year. Happy New Year. Si Jessica, si Judith, apat a pila keni Libutan.